pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 July ni 22 zanlei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu North America ah sin leihpia tiah auhmi pelep phunkhat an ci a zor. American President Joe Biden COVID zawtnak a ngei. US nih Japan lawng Ukraine kuat a timh timi tlangtar le a dangdang an si lai. A hmasa bik ah North America ah sin leipia tiah auhmi pelep phunkhat cu an ci a zor timi tlangtar ka chim lai. A luancia kumhrabu chungah khuacaan he aa tlak in aa ṭhialkammi sin leipia pelep pawl cu an zor ngai cang caah atu ah an ci tlau sual lai phan a ummi saram phunkhat an si cang tiin ningcang tein zohkhenh an herh tiah ramkip kokek kilveng phu IUCN nih nilini ah a thanh. An tak cungah orange color le a nak muici aa cawhmi sin leipia pelep pawl cu kumhrabu pakhat chungah zatuak ah 22 in zatuak 72 kar an zor tiah IUCN phu nih a chim. Pelep pawl a zat cu pehtlai in an zor caah an ci mit lai phan a um. Tunak tam in an zor ti nakhnga lo venhim an hau tiah Mexican ram sianghleiruun in kokek saram venhimnak thilnung kong a thiammi Nick Haddad nih a chim. Mah palek pawl cu khuasik caan ah Mexico ramlai ah khua an sa i an voikhatnak bik cithlak cu American ramchung ummi Texas lei ah an i ṭhial. Palek cu thla tlawmpal te lawng an nun caah an tefa hna nih meng tampi hlatnak Canada ram thlanglei tiang an zuang ṭhan hi a si. Khuasik caan a dih tikah thlanglei Mexico lei ah voikhat an kir ṭhan. Mah ticun an i ṭhialkam peng. Anmah nakin a zat tlawm deuhmi a dang phunkhat cu California rilikam in Rocky Mountain tlangthluan karah aa ṭhialkam lengmangmi phun zong an um. American President Joe Biden COVID zawtnak a ngei. American President Joe Biden cu COVID-19 zawtnak nih a phanh ve. Asinain thinphan ding tiang zawtfak cu a si lo tiah American President White House nih nilini ah a thanh. COVID khamsii aa chun i thaumnak sii zong voihnih aa chun cangmi kum 79 a simi President Joe Biden cu thlopnak sii Paxlovid din aa ot i President zung khaan hmang loin White House a umnak in rian a ṭuan kong White House thawngzamhnak nawlngeitu Karine Jean-Pierre nih a chim. A ṭhutdir ning a ṭha ko tiah Biden nih Twitter ah a ṭial i a caah a lungre theimi hna cungah lunglawmhnak le rian a ṭuan khawh rih ko rian a ṭuan khawh rih kong a ṭial i Pennsylvania Hluttaw Parliament pahnih le Secretary bawi pawl he nilini i timhtuahmi a cancelmi cungah a lungnuamh lonak kong a chim. President Biden nih American mipi sinah a zawtnak a fak tuk lo ti langhternak ah White House leta sawng i a dirnak video zong White House hnulei ah a thanh. Covid zawtnak venhimnak zung CDC nih chuahmi zulhphung ning in President Biden zong White House ah a dang tein a um lai i mah caan chung ahcun a rian zong a peh rih lai tiah White House thawngthanhnak nawlngeitu nih a chim. COVID-19 zawtnak a thian tiang President Biden cu a dang tein a um lai i rian a ṭuan lai tiah thawngthanhnak nih a langhter. President nupi Jill Biden cu coronavirus a kai lo kong zong White House nih a chim chep. US nih Japan lawng Ukraine kuat a timh. US ralkap general nih US le phufonh hna nih Ukraine caah raldohnak Japan lawng a bawmh khawh men kong a chim. Hi vanlawng pawl kuat a si ahcun Kyiv khua ah kuat a si lai kong zong a chim theih a si fawn. General Charles Brown vanlei ralkap bawi a simi nih a chim dan cun US asilole US phufonh hna sinin a ra te lai tiah a chim. Asinain zei bantuk aircraft in dah kuat a si lai cu fiang in ka thei lo tiah a chim kong zong Aspen Security Forum interview ah a chim theih a si. President Volodymyr Zelensky nih raldohnak jet vanlawng bawmh ding in a liamcia thlakhat hrawng ah khan a rak hal bal hna. Russia nih Ukraine ram cu Russia nih vanlei in biatak tein doh le hnahnawh a timh i cu a timhmi cu Ukraine rammi hna nih kham le doh an i zuam ve caah hman ding ah Ukraine president nih jet vanlawng bawmh a hal hi a si. March thla ah khan Poland a ummi US le NATO nih Russia vanlei raltuknak vanlawng Russian built MiG cu Ukraine ah a thlah hna tiah an rak chim bal. Asinain White House i chimnak nawl a ngeimi John Kirby nih cun mah an chimmi hi a dik lo kho men tiah a chim. Mah ti chimnak nih hin Russian ralkap pawl cu NATO cungah an thinhung kho men tiah a chim chep. Braun nih nithumni ah khan Russian MiG pawl cu Russia nih Ukraine ah a thlah lo tiah a chim pinah mah hi thil hi Russian sinin fiang tein theih cu a har ngai tiah a chim fawn. Thil dang tu a si kho men. A dik taktak cu kan chim kho hna lo nain thil zeidah a cang ti cu fianghlang in ka chim kho lo tiah a chim theih a si. Sri Lanka President zung pawng i duhlonak langhternak hmun cu rian ngeitu hna nih an thianh. Sri Lanka khuapi i duhlonak a langhtertu mipi hna bu pawl cu ralkap le palik tampi nih ningani zinglei ah khan an kalhnawh hna i mipi hna nih an sak chungmi thlam pawl cu an hrawhpiak hna tiah AFP thawngtlaitu pakhat nih a chim. Colombo khuapi i a ummi President inn hmai ah duhlonak a langhtertu mipi hna an lawi lai suimilam cheu aa duh hrawngah nawlngeitu hna nih mibu cu an va ṭhek hna hi a si. Tuthla hramthawk hrawng ah khan President inn cheukhat cu duhlonak a langhtertu hna nih a cheubang cu an rak chuh hna. Innka pawng ah a ummi hna cu a hmasabik ah rian ngeitu hna nih an va ṭhawl hmasa hna. President thar Ranil Wickremesinghe nih biakamnak a tuah hnu ningani ah tihin ralkap le palik nih an ṭhawl ṭhan hna hi a si tiah cawlcanghnak ah aa telmi pawl nih an chim. Duhlonak a langhtertu mipi tampi hna cu hnupil ding in le President zung pawng area phihmi hna cu hrial ding in venhimnak latu hna nih an chimh hna. Hi hmun le lam an thianh lio hna ah hin mipi cheukhat cu tlaih an tong. President Gotabaya Rajapaksa cu a rian in chuah ding in Gohumkota cawlcanghnak a cohlangtu hna nih President mipi cu President innpi cu July ni 9 ah an rak lak i mah cucu palik le ralkap nih an chuh ṭhan ve hna hi a si. Nawṭhuci peng ah sac ralhrang mawṭaw mine puahhnawh an tong. Mandalay ram Minchian peng ah Nawṭhuci lei in Wanlu khua lei ah a kalmi sac ralhrang mawṭaw pakhat cu Nawṭhuci mipi vengtu ralkap phu NPDF nih mine an puahhnawh hna tiah theih a si. Cu mawṭaw chungah cun ralhrang minung pariat an i cit i July ni 20 zanlei suimilam 6 hrawng ah mine an puahhnawh hna i minung pathum an thi tiah NPDF nih a thanh. Mine kan puahhnawh hna hnu ah mawṭaw cu lamlai ah a dir i a thimi pawl hna cu Watlu khua lei ah a dang mawṭaw in an kalpi hna tiah NPDF in rian ngeitu pakhat nih a chim. Cun Nawṭhuci PDF nih mipi khualtlawngmi hna dirhmun in khual nan tlawn tikah mawṭaw thlalang nan on dih lai. Zan suimilam 10 in zinglei suimilam 3 tiang khualleng nan chuak lai lo. Sac ralhrang nih an hman ciami mawṭaw hman ti lo ding le sac he naihniam tuk in um lo ding tiah a hnu bik ralrin peknak cu nihin July ni 22 ah an thanh. Mumei peng Tiachu khuapawng ah sac ralhrang le KIA phu fonh kar kahdohnak a chuak. Shan ram chaklei Mumeih peng nichuahlei le chaklei ah a ummi Tiachu khuapawng ah sac ralhrang le Kachin ralkap KIA le PDF phufonh hna cu nizan July ni 21 ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang nih hriamngan an kah caah kum riat a simi ngakchia pakhat a nunnak a liam i a nu zong hliamhma a tuar ve tiah theih a si. Hi thil hi Tayachu khuapawng ah a cang. Ralhrang le KIA an i kap. Mumeih khua i nichuah chaklei Tayachu ah kahdohnak hi a chuak. Kahdohnak chungah ralhrang nih hriamngan an hman caah kum riat a simi ngakchiapa pakhat a nunnak a liam i a nu zong hliamhma a tuar. Kahdohnak hi nizan khan a si cang. Hriamngan a cu zanlei sang ah a si tiah Mumeih khuami pakhat nih Yangon Khit Tit ah a chim. Shan chaklei le Mandalay ram Mumeih peng chungah Kachin ralkap KIA, Shan ram SSPP, SSA phu Tain mipi vengtu ralkap TNLA phu hna cu sac ralhrang he atu le atu an i kap tiah theih a si. Yi-U peng ah sac ralhrang nih minung pahra mei in an khangh hna i an thah hna, inn 125 an khangh chap. Sagaing ramṭhen Yi-U peng ah ralhrang nih July ni 8 in ni 14 hrawng ah minung pahra mei in an khangh hna i an thah hna nain inn 100 le inn 25 an khangh chap tiah khuami pakhat nih mipi humhimnak phu pawl sinah a chim. July ni 8 in ni 14 ni tiang Yi-U peng i khuate pawl cu ralhrang nih an luhhnawh hna i Mimangkung khua in pakhat, Lingjaw khua in pakhat, Kanpaoh in pathum, Sitami khua in pahnih, Kuphio khua in pahnih a dihlak pahra an thah hna. An inn le an lo an khanghpiak hna i Sitami khua ah inn 23, Kuphio khua ah inn 31, Mikungmawng khua ah inn 27 an khangh hna. July ni 8 Sagaing ramṭhen Yi-U peng Sitami khua cu ralhrang nih Yahat Timbaw pali in an luhhnawh hna tiah Yangon Khit Tit sin in thawng kan theih. LCBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.